Abanyanyimbo nigo bachakire obotuki kobwatikana negekorwa ase abanto batamanyire batumwa na koiyeria chinyasi chiamaga chagendete gitaseni ky'abanyanyimbo ime ya Kiogoro ekaunti ya Kisii kurengana na Sabani Otundo omunyakirego ONGCDF asensemeyo magacha yo niga kwamete kurwa sobora ibweta nemeroberi yoko yakwamura nigo agendrete asa boriro botuki kwangoiwa borikito Daniel Untiri norobotirwa senchira y'obwikirano. Kiogoro imenyeri bari chache ekaunti ya Kisii amagacho arengetwe koba yigetaseni ky'abanyimbo ya Kiogoro nencheremo yugotinye bulindi asensemeye ubwagachi nonye nabo bwatenete kurwasobora y'ubukoro bwanyeri bari chache kuwatikana no kwemurungania kuba bamenye ase gati yabo baganitige nteke ngao kyagacho asaya kubatikana nayo abo bisa butuki bobosalia DCI nigo bayikira butuki kubatikana negekora sabanto batamanyire batuma na kuweria chinyasi sensemenene yamagachega ubutuko bukira rero ububebono bwagikirigwe nabo bwatani aho egati abo bisa kuri service y'umujumbe wensemeye Moskezair Janda Zefania Otundo n'umunyakirego wekegancha kya NGCDF banyarenga enyombe yetari egwete nigetagoire igekora kinga abantu mbarororo batari nekerengererie kia abo bachete butuko bakagani gutagura enyombe yiga korengana n'Otundo amagacha iga nigabekeretwe ensemo shilingi chimilioni 13 nigukekero tokogenda mbeo shilingi chimilioni 5 n'ugutabire nigo chirese account ye committee ya magacha ya oboria obotuki kwangoiwa nabakagerwa boimukirigwe getambo kiregetindi keri chiko enyombe yete nine asengenjo yatwarete chishi ukormaga echikonya intubu novice toganyete chigambo chiere inde toy one okay from the CDF board inde to endere gotumia chibese cho chitigarete ase nyombeye inde nyombeye genyara ko bagekoera unekerengere kiarenge ky'abantu ba Kiogoro eri inde endere gokonya a community yeito ye chiro ya Kiogoro na boigo na Kiogoro engima as well as Nyaribari so igotogo condemn mumono sana abantu bali batabwati birangererie biya ko cyase e project yeyiga gekoera turoje bansire konyetagora tafadhali barenge gotiga ende tokore chishu cyenyombe yebwate twandira konyagacha ntwenda bono mambia twabeke opi as a police so twatigeire the security agencies na barabandira okora investigation yabo inganga ki enyombe yana ataka bakegotagoro na barabweka barato ya report and from our side ndobeke binde byamo tandorora inga ngaki nyombe yakwandira kwa gacho nkorbatere gataseni kyagetembe kurega se county ya Kisii ereterane nguru kwa Daniel Untiri.